En el nombre del Padre, y del Hijo, y del Espíritu Santo. Amén. Los invito a que a cada invocación respondamos: Jesucristo, Señor de la historia, te necesitamos. Dios eterno, Señor de los pueblos, bendecimos tu nombre, que es paz, compasión y justicia. Reconocemos la asistencia de tu Espíritu en los días de prosperidad y gozo, como en los días de adversidad y dolor. Por eso te decimos: Jesucristo, Señor de la historia, te necesitamos. Nunca nos has abandonado, ni siquiera en los momentos de infidelidad. Tu mano poderosa y paterna nos conduce por el camino de la reconciliación y la solidaridad, mediante la justicia y la verdad, hasta la patria eterna, de la cual esta, nuestra patria argentina, está llamada a ser signo y figura. Por eso te invocamos: Jesucristo, Señor de la historia, te necesitamos. Reconociendo todos estos beneficios de tu amor providente y renovando nuestra voluntad de ser fieles a tus designios, te damos gracias por nuestra Argentina, su historia, su tierra generosa, su pueblo, la diversidad de personas, culturas, formas de ver y de pensar que la enriquecen y dinamizan. Por eso te invocamos: Jesucristo, Señor de la historia, te necesitamos. La verdad que una hermosa mañana para estar reunidos aquí celebrando 214 años de lo que se comenzó con lo que fue esta independencia, este primer de que luego se transformó en el primer gobierno patrio. Agradecerles a todas las banderas de ceremonia por estar presente, por acercarse, porque creo que esto le da representatividad a este trabajo que hicieron nuestros próceres hace 214 años atrás. Agradecerle a todos los vecinos que se acercaron, a los organizadores de este hermoso acto que venimos a vivir, a todos los niñitos que están vestidos aquí para la ocasión, a todos los familiares por dejarnos ser parte de esto. Tal cual lo decía el padre Daniel, recién escuchaba las palabras que él decía, que Jesucristo, Señor de la historia, te necesitamos. Creo que nunca tan bien esa frase para poner en valor el trabajo en conjunto que se hace, que se vino haciendo estos próceres de la Argentina, que un día tuvieron un sueño, que empezaron a trabajar para tener un país libre. Y para tener un país libre se tuvieron que unir, se tuvieron que juntar. Hace poco leí un libro donde decía que la ciudad de Buenos Aires en aquel entonces tenía 45.000 habitantes, no era tan grande, pero empezaron a llegar gente de todas las provincias de la Argentina y se empezaron a unir, a charlar, a dialogar. Discutieron también, pero a través del diálogo, del consenso, pudieron lograr lo que hoy tenemos. Y eso, por eso hay que ponerlos en valor siempre. Y creo que el trabajo que tenemos todos y cada uno de nosotros, lo que hacemos por esta patria todos los días, desde el niño que sale, que va de la casa, que va a estudiar, que es un derecho que tiene, y nosotros los adultos, de generar las condiciones para que ese niño pueda estudiar. Después también, por cada trabajador que hace fuerte a nuestra ciudad, la pujanza que tiene nuestra ciudad, va en condiciones o va de la mano de lo que tenemos que generar como ciudadanos de este hermoso país. Creo que es la tarea que debemos cumplir día a día para generar las condiciones para que todos los ciudadanos de este hermoso suelo, de esta hermosa ciudad, podamos seguir creciendo y hacer un país cada vez más libre, un país donde tengamos las condiciones para habitarlo y sentirnos orgullosos. Nuestra ciudad, al igual que nuestro país, tiene una pujanza increíble. Está en las individualidades de cada uno de nosotros, cómo nos juntamos y trabajamos para el crecimiento continuo de nuestra patria. Por eso, que más allá de los miramientos políticos, de las ideologías que podamos tener,
las diferencias que podamos tener, estamos en condiciones de ser una ciudad, de ser un país muy grande, muy rico. Y entonces, si trabajamos todos en conjunto como lo hicieron hace 214 años atrás, vamos a tener la posibilidad de seguir creciendo. Quiero desearles a todos un feliz Día de la Patria, que disfruten este día y que disfruten de nuestro hermoso suelo argentino que tenemos. ¡Viva la patria! ¡Viva nuestra querida Argentina! ¡Gracias! ¡Viva!